Musim hujan, kelembaban kandang harus tetap dijaga. Ini salah satu kegiatan menjaga kelembaban kandang. Ini kan yang paling rawan biasanya di sekitaran tempat minum bebek tuh. Nah, tuh di situ itu sangat rawan becek. Nah, maka dari itu tabur sekam ini kita lakukan khususnya di area tempat minum itu ya. Kalau yang lainnya sih sesuai kebutuhan aja. Ini BTW habis dikeruk nih sekamnya karena kan terlalu numpuk, udah dikeruk terus dikepinggirin. Setelah dikeruk selesai, ini ditabur sekam lagi. Umumnya kalau musim hujan seperti ini itu produksi telurnya agak sedikit menurun, kemudian konsumsi pakannya juga naik karena kelembaban kandang meningkat, jadi bebek tidak nyaman dan bebek butuh energi lebih banyak untuk menghangatkan tubuhnya. Makanya solusinya jaga kelembaban kandang dan pakannya dilebihin sedikit, jangan sampai tempat pakan itu kosong.